Ti wedi cael hyfforddiant ffurfiol fel cynllunydd te? Nag dwi, es i byth i coleg celf. Dechreuais i gweithio yn neud celf mas o diddordeb yn hun, a dwi wedi parhau i neud e. O'n i'n meddwl yn syniad dda i roi fath o gelfwyth ar dilledyn. So dechreuais i neud crysau wedi argraffu i ddechrau. Wedyn oedd crysau ti jyst yn ffordd gwell o neud mwy o arian. A gael mwy o bobl i brynu rhywbeth. Oedd yn rhatach, mae crys ti yn rhatach i brynu na beth yw crys. A o'n i'n gallu gwerthu lot mwy i bobl, a gweld lot mwy o bobl yn gwisgo beth oedd yn syniad i. Rydych ti'n gweud bod dylanwad pobl fel Catherine Hamnet yn y ti o gwbl? Na fyswn. Mae hi'n designer enfawr ac yn neud bethau. Dwi'n neud pethau byswn ni'n felly ystyried ychydig yn ffasiynol, ond nid dim ond oherwydd fod nhw'n digwydd bod yna ar y pryd. Dwi'n neud pethau, dwi'n neud nifer bach o bethau i gymaru gyda bobl fel Hamlet. Wedyn dwi'n neud pethau newydd trwy amser. So mae yna farchnad ar gyfer t-shirts a slogans Cymraeg dros nhw gyd te? Dwi ddim yn byw yng Nghymru rhagor, ond dwi wedi gwerthu rhan fwyaf o'n stwff i neu mewn gigs yng Nghymru neu mewn gigs yn Lloegr a i siopau yn Llundain ac yn Brighton lle dwi'n byw. Mae'r eitha lot o'n gwaith i'n digwydd bod yn stwff gwleidyddol, jyst yn fi yn rhoi'n agwedd i ar Crys T. O bobl yn brynu Crys T oherwydd maen nhw'n hoffi'r Crys T. Os dyn nhw'n deall y Gymraeg, neu os maen nhw'n gofyn i fi beth yn un o'n mae'n meddwl, o maen nhw'n gwybod, ond dim unrhyw un eto wedi gwrthwynebu heb prynu un. Ond dwi ddim cofio nhw'n bennaf yn prynu ar gyfer y neges. Mae'n jyst digwydd i fod nhw'n cytuno gyda fe, fel arfer. Symudais i mas o Gymru i ddechrau i fynd i brifysgol mwyn dianc o Cilni. O'n i'n gweld oedd e'n weddol gul wedi bod i ysgol Gymraeg i wedyn i mynd i brifysgol Gymraeg. Fes i wedi bod yn synhwyrol o agweddi'r iaith i mynd i brifysgol Gymraeg, ond o'n i moyn cael newid bach a dys i Brighton. O'n i moyn mynd rhywbeth tu fas i Gymru. Digwydd bod taw Brighton dewises i. Oedd dim lot dewis fi fel oedd e, ond dys i Brighton. So mae'n rhoi persbectif arall i ti ar Gymru bod ti'n Ydy, mae wedi rhoi beth sy'n wahanol? Golwg wahanol. Wel, dwi ddim ar agos i beth sy'n mynd mlaen yn dyddiol yng Nghymru nawr. Felly, yr holl newyddion dwi'n cael, dwi'n gorfod edrych arno fe o tu fas. A allai gymharu lle dwi'n byw nawr gyda Cymru. A mae well gyda'r bobl yng Nghymru, mae'n rhaid i fi dweud. Ond fel sefyllfa, ti gweld y gwahaniaeth rhwng... Wel, dyw Cymru ddim yn tlawd, ond mae'n slotach na ble dwi'n byw. Ti gweld y gwahaniaeth yma mor yn blaenach na oedd e byth erioed pan ni'n byw yna.